КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 28-абилеб апрель. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. МахӀачхъалаялда тӀобитӀана Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул анлъабилеб ахӀиялъул ичӀабилеб сессия. Сессия рагьана Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовас. Сессиялда гӀахьаллъи гьабуна исполнительниял органазул нухмалъулез, политикиял партиязул ва жамгӀиял гӀуцӀабазул вакилзабаз ва журналистаз. Сессиялда гьоркьоб лъуна 20-ялдасаги цӀикӀкӀун суал. ТӀоцебесеб цӀалиялда тасдикъ гьаруна цо чанго законопроектги. Гьезда гьоркьоб Дагъистан Республикаялъул спорталъул ва физическияб культуралда сверухъ бугеб законалъул проект, Дагъистан Республикаялъул творческиял хӀалтӀухъабазул ва творческиял союзазул законалъул проект, балугълъиялде рахъинчӀел лъималазе тарбия кьеялда сверухъ законалъул проект ва цогидал. КӀиабилеб цӀалиялда къабул гьаруна Дагъистан Республикаялда балугълъиялде рахъинчӀел лъималазул ишазул рахъалъ комиссиялъул ва гьезул ихтиярал цӀуниялъул, политикиял репрессиязул хъинтӀаразе социалияб кумекалъул, эбел-инсул лъималазе тарбия кьеялъул ва куцаялъул жавачилъиялъул ва цогидалги законазул проектал. Дагьабги мухӀканго сессиялда букӀараб таралъул бицине буго хадусеб передачаялда. Дагъистан Республикаялъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас Россиялъул Федерациялъул захӀматалъулгун социалияб рахъалъ халкъ хьизабиялъул министр Максим Тополине Дагъистан Республикаялъе гьабураб квербакъиялъухъ орден кьезе бахъараб указалда гъулбасана. Гьединаб шапакъат Максим Тополине кьезе буго Дагъистан Республика социалиябгун экономикияб рахъалъ цебетӀезабиялъулъ лъураб кӀудияб бутӀаялъухъ. «Цогояб Россия» партиялъул Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутат, экономикаялъул комитеталъул член Хучбар Хучбаровас Дмитрий Медведевасул МахӀачхъалаялда бугеб общественнияб приёмниялда батӀи-батӀиял суалалгун гражданал тӀаде къабул гьаруна. Хал гьабуна хас гьабун коллективияб гӀарзаялъул. ГӀарзабазда рорхулел рукӀана лъукъа къотӀарал гӀадамазе реабилитациялъул, коммуналиял хъулухъазухъ гӀарац рихиялъул, хӀалтӀудалъун хьезариялъул, материалияб кумекалъул, мини-футболалъул рахъалъ турнир тӀобитӀиялъул суалал. МахӀачхъалаялдаса тӀоцебесеб группаялъул инвалид МухӀаммадовалъе хӀажат букӀана чорбазе спортивияб оборудование. Республикаялъул парламенталъул депутатас тӀадкъай кьуна гӀажизай гӀаданалъе велотренажер босизе. Пенсиялда йигей Гилиловалъул гӀарзаялда хъвалеб букӀана газалъухъгун электроэнергиялъухъ гьезего гьечӀеб къадар гӀарцул бихьизабулеб букӀиналъул хӀакъалъулъ. Гьединабго магӀнаялъул гӀарза бачӀана 72 сон барай Арсланхановалъги. Депутатас коммуналиял хъулухъазул идараялда гьеб суал ракӀбацӀцӀадго тӀубазабеян, гьединго бергьенлъиялъул къоялде материалияб кумек гьабизе кколел гӀадамазе гьеб щвезабизе хӀаракат бахъеян тӀадкъана. МухӀаммадов лъимерлъиялдасаго бесдал хутӀарав, Краснодаралда Россиялъул Федерациялъул МВД-ялъул университетги лъугӀарав, хӀалтӀул хӀалбихьиги бугев гӀолилав хӀалтӀи гьечӀого хутӀун вукӀана. КватӀичӀого данде кколеб идараялда гьев хӀалтӀуде восиялъеги тадбирал гьаризе руго. Хунзахъ районалдаса ХӀажимухӀаммад ГӀалиев ккола эркинабго гариялъул рахъалъ спорталъул мастер. ГӀумру гьабун вуго Хасавюрт шагьаралда. Гьесие ва спорталда гьоркьор ругел гӀолилазе тренировкаби, соревнованиялги тӀоритӀулелъул гьоркьор гӀахьаллъизе рес букӀинелъун, Хунзахъ районалъул гӀолилазе кумекалъе букӀине дица хӀисабалде босун буго щибаб моцӀилаб стипендия чӀезабизе. Россиялъулго даражаялда дуца лъикӀал хӀасилал росулел рукӀин бихьулеб буго, ХӀажимухӀаммад, илан абуна Хучбар Хучбаровас. Гьединго «Анжи» командаялда гьоркьов вукӀарав талихӀ къосарав лъугьа-бахъиналъул хӀасилалда хварав Ибрагьим ХӀасанбековасул цӀаралда Хунзахъ районалъул гӀолилазда гьоркьоб мини-футболалъул турнир тӀобитӀизе мурадгун Хундерил жамгӀияб обществоялъул куратор Юнус МухӀидиновасул гьари-хитӀабалда рекъон шамат къоялъ 29-абилеб апрелалда гьелда гӀахьаллъизе 30-ниги командаялъ жалго хӀадур рукӀин лъазабун буго. Гьеб коммерческияб гуреб тадбиралъе ресалда рекъараб материалияб кумек гьабизе хӀукму гьабуна. «Россиялъул кумекалъула программа» абураб рахӀму-цӀобалъул фондалъул председатель княгиня Ольга Куликовская-Романова щвана Дагъистан Республикаялъул пачалихъияб централияб архивалде. Гьелда цадахъ йикӀана республикаялъул миллияб политикаялъул министр Татьяна Гамалейги. Архивалда Романова дандчӀвана гьелъул эбелалъул кьибилалъул хӀакъалъулъ гьенир цӀунун ругел хъвай-хъваял ралагьизе кумек гьабурал архивалъул хӀалтӀухъабигун. ДандчӀваялда Ольга Куликовская-Романовалъ бицана жинцаго Дагъистаналда рарал къоязда рукӀарал дандчӀваязулгун гьелъ жиндие гьабураб асаралъул. Кьуна батӀи-батӀиял суалазе жавабал. Гьединго гьелъ архивалъе сайгъат гьаруна гьелъул кьибилалъул гӀадамал нилъер республикаялда рукӀараблъиялъе нугӀлъи гьабулел тарихиял сураталги. КъанагӀатал хъвай-хъвагӀаялги гьединго архивалъул директор Ольга Бекаевалъе кьуна тӀахьалги ракӀалде щвеялъул сайгъаталги. Хадуб миллияб политикаялъул министерствоялда букӀараб данделъиялда Куликовская-Романовалъ бицана мугӀрузул Дагъистаналъул гӀемер батӀи-батӀиял рахъалъул культураялъул жиндиего гьабураб гӀажаибаб асаралъул хӀакъалъулъги. Гьоболалъ жиндирго гурхӀел цӀобалъул фондалъул рахъалъ Татьяна Гамалее кьуна Романовазул кьолбол гӀадамаз 400 соналъ Россиялда пачаясул хъулухъалъул ишал тӀуразариялъе нугӀлъи гьабулеб шапакъаталъул гӀаламат. Ольга Куликовская-Романова гьединго щвана республикаялъул миллияб, гьединго ПатӀимат ХӀамзатовалъул цӀаралда бугеб музеяздеги. Дагъистаналъул гӀелмабазул академиялъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀалъул, адабияталъул ва искусствоялъул институталда тӀобитӀана магӀарул басмаялъул 100 сонила байрамалъул хӀурматалда гӀуцӀараб гӀелмияб дандеруссин. Гьелда гӀахьаллъана ДНЦ-ялъул гӀалимзаби, ДГУ-ялъул ва ДГПУ-ялъул рахьдал мацӀазул преподавателал, хӀакъикъаталъул адаб-хӀурмат гьабулел магӀарулал, МахӀачхъалаялъул школазул учительзаби ва цӀалдохъаби. Данделъи нухда бачана Дагъистаналъул гӀелмабазул академиялъул ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб мацӀалъул, адабияталъул ва искусствоялъул институталъул директор, филологиял гӀелмабазул доктор, профессор МухӀаммад МухӀаммадовас. Халкъалъе захӀматаб заман буго жакъа, амма бищунго захӀматаб иш буго рахьдал мацӀ цӀуни. Гьединаб хӀал букӀаниги, хӀакъикъаталъул хӀалтӀухъабаз жигар бахъулеб буго халкъалъухъего ритӀухъаб хабар щвезабизе. Гьел уна районазде, батӀи-батӀиял тадбиразде ва бихьараб рагӀараб къалмикье босула. МухӀаммад-СултӀан Шагьтамановас цо нухалда дида абуна, газеталъул редакциялда хӀалтӀулел рукӀанила халкъалда гьоркьоса чагӀи, бесдаллъи бихьарал, къварилъи хӀехьарал, халкъалъул гӀумруги бичӀчӀулел ва гьезулго гӀадаб гӀумру жидерги бугел гӀадамаз гӀетӀулъги бидулъги къалам ччун хъварал макъалаби цӀализе рокьула. Гьединаб хӀаракаталъухъ баркала кьола дица «ХӀакъикъаталъул» редакциялъе ва гьелъул нухмалъулев ГӀали Камаловасе, ян абуна гьес данделъи рагьулаго. Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул гӀакълучи Денга Халидовас абуна: «Дица гъираялда цӀалула магӀарул газеталъул тарих». БатӀи-батӀиял цӀаразда гъоркь бачӀунеб букӀараб гьелъие нухмалъи гьабуна халкъалъул рухӀиял церехъабаз, машгьурал магӀарулаз МахӀач Дахадаевас, Написат Дахадаева, Шамил имамасул васасул яс, МухӀаммад-Мирза Мавраев, Дагъистаналда тӀоцебесеб типографияги рагьун, тӀахьал басмаялде рахъарав чи ва гьел гурел цогидалги. Миллияб мацӀ кидаго букӀана Дагъистаналъул халкъазул рухӀияб цебетӀиялъе квербакъулеб алат. Ахирал соназда информациялъул алатал гӀемерлъараб мехалда миллияб басмаялъул кӀвар дагьлъулеб буго. Амма миллияб интеллигенциялда бичӀчӀулеб буго рахьдал мацӀалъул кӀвар, гьеб билани миллат мигьлъулеблъи, маданияб бечелъи мукъсанлъулеблъи. Гьединаб интеллигенциялъул хӀаракаталдалъун цӀунулебги буго жакъа мацӀги маданиятги. Гьанже заманалъул лъай бугеб анцӀ-анцӀ, нус-нус магӀаруласда бичӀчӀулеб батиларо жакъа миллиял редакциязул журналистаз гьабулеб ишалъул магӀнаги кӀварги. Нилъер талихӀлъун дица рикӀкӀуна республикалъул бетӀерасда гьеб бичӀчӀулеб букӀин. «ХӀакъикъаталъул» бетӀераб редактор ГӀали Камаловас данде руссиналда рачӀарал гьалбадерие баркалаги кьун, бицана магӀарул газеталъул тарихалъул ва гьелъие нухмалъи гьабурал редакторазул гӀумруялъул хӀакъалъулъ. Щибаб миллаталъул маданияталъул кӀвар бугелъун ккола рахьдал мацӀалда басма бахъи. Инсанияталъул цебетӀеялъул тарихалда гьеб ккола халкъалъул рухӀияб цебетӀеялъул даража бихьизабулеб цо бутӀалъун. МагӀарул басмаялъул ва журналистикалъул буго бечедаб тарих. Гьелъул авалалда рукӀана машгьурал публицистал, художникал, революционерал, тарих бихьизабулел чагӀи: МахӀач Дахадаев, Написат Дахадаева, МухӀаммад-Мирза Мавраев, МухӀаммад-Мирза Хизроев, МухӀаммад-Къади Дибиров, ГӀабдулатӀиф Шамхалов, Халилбег Мусаевасул, Асадулла МухӀаммаев, МухӀаммад Абакаров, Жамбул Жамбулатов, Ражаб ДинмухӀаммаев ва цогидал. Гьел хӀалтӀарал, гьез редакторлъи гьабурал газетасда рагӀана магӀарулазул миллиябгун демократияб революциялъулгун лъай тӀибитӀизе ккол пикруби. Миллияб басма букӀана лъикӀаб школалъул, хадубккун машгьурал хъвадарухъабазеги, шагӀирзабазеги, гӀалимзабазеги, жамгӀиял хӀаракатчагӀазеги. ГӀадатиб халкъалда гьоркьоб хъвай-цӀали лъангутӀи лъугӀизабиялъе, рухӀияб рахъалъ гьел церетӀезариялъеги басмаялъул кӀвар бицун бажаруларебгӀан кӀудияб букӀана. Россиялда хӀуррият бергьун хадуб цӀияб гӀумру гӀуцӀулеб заманалда раккана Дагъистаналда миллиял мацӀазда, гьезда гьоркьоб магӀарулги газетал, миллаталъул тарихалъул гвангъарал тӀанчал. МагӀарухъ радио хӀалтӀулареб, телевизорги гьечӀеб дол соназда газета лъугьана халкъалда, дуниялалда ва республикалда кколеб-толеб лъазабулеб, лъаялда ва культуралда ахӀулеб, рухӀияб гӀумрулъул тӀей гьечӀеб бутӀалъун. 20-абилел, 30-абилел соназда Дагъистаналъул печаталдаго гӀадин, магӀарул газеталги цебе чӀараб масъалалъун букӀана, жамгӀияталъул рухӀияб гӀумрулъул тӀолалго бутӀабазда цӀияб социалистияб идеология бергьинабиялъе гӀолохъе кьей, захӀматчагӀазул гӀатӀидал гъатал магӀишатияб, пачалихъалъул ва культураб гӀуцӀараб гьоркьор цӀай. ЛъикӀаб хӀалбихьи, гӀелмиябгун художественнияб хӀаракатчилъи, халкъияб лъай цебетӀезабиялъе, цӀиял рукӀа-рахъинлъи гӀолохъе кьей, гӀемер миллатазулаб Дагъистаналъул социалистияб литература ва искусство цебетӀезаби. МагӀарул мацӀалда тӀоцебесеб милли газета биччана машгьурав революционер, Дагъистаналъул мискин халкъалъул цевехъан МахӀач Дахадаевас. Гьесул кумекчилъун вукӀана Шамил имамасул вас МухӀаммад-ШапигӀ Ильяс, Написат Дахадаева. Гьез гӀуцӀана ва 1917 соналъул 6-абилеб апрелалда къватӀибе биччана «Заман» абураб цӀаралда гъорлъ тӀоцебесеб магӀарул газета. Гьелдаса хадуб, 34-абилеб соналда щвезегӀан хис-хисун къватӀире рачӀана «Аваристан», «ХӀалтӀулел чагӀи», «БагӀараб байрахъ», «БагӀарал мугӀрул», «МагӀарул мискинзаби», «МагӀарулал», «Социализмалъул байрахъ» абурал цӀаралда гъорлъ магӀарулазул миллиял газетал. Гьезул букӀинчӀо чӀараб-хьараб къагӀидаялъ къватӀире рачӀин, цо-цоязул гӀумру халатан 9, 4, 5 моцӀалъ, рукӀинчӀо редакциян абизе коллектив, кӀиго-ункъо чи гурони. Иргадул газеталъул номер хъваялъул тартиб, щибго цӀияб цӀаралда гъорлъ биччараб газета тӀибитӀидасан байбихьулаан газеталъул цӀияб номер лъезе, мискинаб букӀана полиграфиялъул базаги. Нилъ рохизе ккараб жо, цо номер газеталъул батун буго, «Заман» газеталъул, 6-абилеб апрелалда биччараб, гӀажам хъвартӀалъ хъвараб, гьеб цогидал газетазул республикалда гьечӀо, гьеб къанагӀатаб номер нижеда хадуб щун буго. 34-абилеб соналдаса нахъе магӀарул газета бахъизе байбихьана МахӀачхъалаялда. Гьелдаги цӀар букӀана «МагӀарул большевик». 17-абилеб соналъ гьеб цӀаралда гъорлъ бачӀараб газеталда нахъеги цӀар хисана «Дагъистаналъул правда» абун, хадуб «БагӀараб байрахъ». 92-абилеб соналдаса нахъе аварал газета къватӀибе бачӀунеб буго «ХӀакъикъат» абураб цӀаралда. МахӀач Дахадаевасдаса хадуб магӀарул газеталъул редакторлъун вукӀана МухӀаммад-Мирза Мавраев, МухӀаммад-Мирза Хизроев, МухӀаммад-Къади Дибиров, ГӀабдуллатӀиф Шамхалов, МухӀаммад Абакаров, Жамбул Жамбулатов, АхӀмад Мансуров, Ражаб ДинмухӀаммаев, ХӀамид Темирханов, Загьид ХӀажиев, МухӀаммад Шамхалов, ХӀажи ГӀарифов. ХӀисаб гьабе, гьезда рокъовсан щугояв чӀван вуго. 30-абилел соназул репрессиялда гъоркье ккана ункъояв, цояв хвана рагъда. Газеталъ жигараб гӀахьаллъи гьабуна 20-абилел, 30-абилел соназда халкъалда гьоркьоб хъвай-цӀали лъангутӀи лъугӀизабиялъе, цӀияб алфавит лъазабиялъул, заралиял гӀадатал гӀумруялдаса рачахъиялъухъ. ГӀамал магӀишатал гӀуцӀулел 30-абилел соназда захӀматчагӀи ахӀана колхозазде лъугьине ккеялде, бицана гьелъул тӀокӀлъабазул. КӀудияб ВатӀанияб рагъул соназда газета лъугьана гӀагар ВатӀан фашизмалдаса цӀуниялда халкъ ахӀулел унго-унгояв агитаторлъун, пропагандистлъун. Газеталъ хъвана рагъул фронталда бугеб ахӀвал-хӀалалъул, гьенир бахӀарчиго рагъулел ругел дагъистанлъул хӀакъалъулъ. Рагъ байбихьарабго фронталде ана газеталъул журналистал: Ражаб ДинмухӀаммаев, Абакар ТӀагьиров, ГӀабдулгъафур Шамсуев, МухӀаммад ГӀалиев, МухӀаммад Байсунгъуров, Хочо МухӀаммад ХӀамзатов, ХӀажи Дибиров. ВатӀаналъ гӀоло рухӀ кьуна Ражаб ДинмухӀаммаевас, Абакар ТӀагьировас, МухӀаммад ГӀалиевас, ГӀабдулгъафур Шамсуевас. 50-абилел соназда редакциялде хӀалтӀизе рачӀана рагъул гӀахьалчагӀи ГӀабдулмажид Хачалов, Шигьабуддин ГӀалиев, МухӀаммад Сулейманов, МухӀаммад-ШапигӀ ХӀожокъов, Хочо МухӀаммад ХӀамзатов, Жамбул Жамбулаев, Рамазан Рамазанов. Октябрьлъул социалистияб революция бергьун хадуб гӀорхъи гьечӀеб ресал щвана халкъазе жидерго художественный гьунар цебетӀезабизе. Киналдаго гӀунтӀун нилъер цӀар рагӀарал поэтаз ва хъвадарухъабаз жидерго творчество байбихьана газеталдаги хӀалтӀулго, гьениб жидерго рагӀул устарлъи камил гьабулго. Газеталдасан байбихьана жидерго нух Ражаб ДинмухӀаммаевас, Асадулла МухӀаммаевас, Загьид ХӀажиевас, Абакар ТӀагьировас, МухӀаммад Шамхаловас, Расул ХӀамзатовас, Муса МухӀаммадовас, ХӀажи Заловас, Фазу ГӀалиевалъ, ПатӀимат МуртазагӀалиевалъ, ГӀабдулмажид Къачаловас, Тажуддин Таймасхановас, МухӀаммад Сулеймановас, ГӀадалу ГӀалиевас, ГӀумар-ХӀажи Шахтамановас, ГӀабдулла Дагановас, ГӀариф Расуловас, МухӀаммад ГӀабдулхӀалимовас, ХӀусен ХӀажиевас, ГӀабдулла Сулеймановас, МухӀаммад ГӀисаевас, Шамхал Дибировас ва гӀемерал цогидазги. Газета лъугьана унго-унголъунги эркенаблъун, цӀалдолезе бокьулеблъун. Газеталъ гӀатӀидго бицана бегьуларелъун рикӀкӀунел рукӀарал суалазул. Имам Шамил нухмалъиялда 19 гӀасруялда эркенлъиялъул ва чияр рачӀунелъе гӀоло гьабураб къеркьеялъул, имамзабазул, наибзабазул хӀакъалъулъ, машгьурал диниял хӀаракатчагӀазул, шайихзабазул, иман-исламалъул ва гӀемераб цогидалъул. Унел руго сонал, хисулеб буго заман, буго телевидение, бачӀана интернет, амма хисичӀого, щибго рузман къоялъ къватӀибе бачӀуна жиб бахъизе байбихьуласа 100 сон тӀубараб, магӀарулазул гӀумрулъ матӀуллъун лъугьараб миллияб газета «ХӀакъикъат». РакӀчӀола гӀагарал мугӀрулги, мацӀги, адабиятги, маданиятги, тарихги хириял магӀарулазул хадусел гӀезги гьеб цӀунулел ва цӀалулел. Машгьурав гӀалимчи Шамил ГӀалиевас бицана физикаялъул ва математикаялъул законал лирикаялда ва тӀолабго адабияталда хӀалтӀизабизе рес кьолеб къагӀидаялъул хӀакъалъулъ. Гьесул пикруялда информация данде къалеб къагӀида хӀалтӀизабизе бегьула, литературияб асар хъвалагоги. Амма гьебго заманалда газеталъул 100 сонилаб байрамалде хӀадурараб буклеталда хъвазе рекъараб букӀинаан газеталда хӀалтӀулев вукӀарав щивав мухбирасул хӀакъалъулъ баянги. БетӀераб редактор ккола режиссёр, гьел цадахъ рекъон хӀалтӀичӀони, берцинаб бакъан лъугьинеги рес букӀунароян пикру загьир гьабуна Шамил ГӀалиевас. Филологиял гӀелмабазул доктор, гӀалимчи АхӀмад МуртазагӀалиевас бицана Расул ХӀамзатовасул мухбирлъиялъул хӀакъалъулъ. Гьес хӀасил гьабуна «МагӀарул» газеталъул мухбирлъун хӀалтӀулаго Расул ХӀамзатовас хъварал макъалабазул. Гьезда мацӀалъул бечелъи ва сипатияб пагьму загьирлъулеб букӀиналъул хӀакъалъулъ. ХӀамзатил Расулил тӀоцебесеб макъала «МагӀарул большевик» газеталда бахъун буго 1941 абилеб соналъул 23 абилеб декабралда. Гьелдаса хадуб гьесул макъалаби рахъана 1942 абилеб, 1943 абилел ва 44 абилел соназда. Газеталда бахъун буго кинабниги 32 макъала. 1941 абилеб соналда цо макъала, 1942 абилеб соналда 29 макъала, 43 абилеб соналда цо макъала ва 44 абилеб соналъги цо макъалаян бицана гьес ва макъалабазулъ авторас загьир гьарулел пикрабазул ва гьелъие хӀалтӀизарурал мацӀалъул сурсатазулги хӀакъалъулъ баян гьабуна. ГӀинтӀаме Россиялъул халкъазул ассамблеялъул Дагъистаналъул отделениялъул председатель Зикрула Ильясовас данде руссиналда гьабураб кӀалъаялъухъ. Данде кквей гьабун хадуб, жакъа буго дол 50 соназда гӀадаб ахӀвал-хӀал нилъер мацӀалъул. МагӀарул мацӀалда ва цогидал Дагъистаналъул мацӀалда гаргадулел гӀадамазул къадар дагьлъун буго. Жакъа гьелдагӀан нилъеда тӀатӀал кколеб щибниги жо гьабичӀун чӀезе ккун хадуб, нилъеда гӀайиб букӀине буго. Церен вукӀарав гӀалимчияс абун буго, нужер мацӀалда гӀажал чӀван батун хадуб, гьеб хвезехъанги батун хадуб. Гьеб бугин мацӀалда чӀвараб унтиялъул хӀасил гуреб, нужер гьелдехун гьечӀеб бербалагьиялъул хӀасилин абун. Спорталъул гӀумруялдасан. Сочиялда тӀобитӀараб Россиялъул чемпионаталда Дагъистаналъул канлъукъал футболистазе ункъабилеб бакӀ щвана. Улкаялъул чемпионаталда гӀахьаллъана Дагъистаналдаса микьго команда. Гьединго Москва областалдаса, Марий Эл республикаялдаса, Ингушетиялдаса, Нижегородскалдаса, Тульский областалдаса, Ставрополалъулгун Краснодаралъул краяздаса командаби. ТӀоцебесеб бакӀ щвана Москва областалдаса командаялъе, кӀиабилеб бакӀалде бачӀана Марий Эл республикаялъул. КӀиабилеб гьединабго дандчӀвай букӀине буго 18-абилеб, 28-абилеб июлалда Москва областалъул Раменская областалда. Канлъукъал дзюдоистазда гьоркьоб тӀобитӀарал къецазда тӀаса бищараб Россиялъул командаялде гъорлъе унел спортсменазул микьгояз бергьенлъиялъул микьго тӀоцебесеб, цо кӀиабилеб ва кӀиго лъабабилеб бакӀ босана. Жиде-жидер цӀайиялда бергьараллъун рикӀкӀуна Аминат ГӀумарова, Аминат Ражабова, Румият Расулова, Зульфия МухӀамадова, ГӀабдулла ГӀумаров, ШагӀбан Асилдеров, ХӀусен ХӀажиев ва Ислам Жалилов. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме исламалъул каламалъухъ. Баркала гӀенеккаралъухъ.